masih nari sih tuh berabar cai tinggi tahu bagi kalau sih lebih masih hanangan nak kalau ya apa tadi masih preparation lo ya apa kayak berak lagi lagi di itu semua yang terkang itu tapi tadi mana asyik oksi Thailand orang nak jadi apa ada yang asyik masih siapa ya berak tadi masih umumnya sih public tak kang nama karena yang kena masih yang masih dia lain yang bisa masih yang kang masih bisa jadi bah kedua PUBG juga mang itu yang sih semua ini lebih apa backup lebih lah jadi mau di sini luar saya yang sudah misalnya sih kalau tahu tuh juga lagi sih kan jadi mau awal mau ini ada mau association boleh lah pun bah yang sih pun teman-teman di mana अखोई अवेयरनेस प्रोग्राम तब याब लेब्रा मोई पुलगा सुगुम लामदाय मागी सिगी कनो ट्रेनिंग पीना खत तोपीबा अदु सुगुम खत तोनी अति तुलुपुदे हाइजनगा लेजेते साइसन दोसे अदुवा फार्मर नाक्तरसु यादि पुनसन्नबा मसंगे अदुना अखोई मदुगी प्लेटफॉर्म दुनी फार्मर सिंगसिने तौरिसि लाले नत्रगा डिपार्टमेंट ने तौरिसि लाले वादली अदुगी वानते लेदिसि अवेयरनेस मा अखोईगिदा खंगमिन्नरकांदा खंगकांददि अखोइना कीबो फरकदोइसे खंगद्रगदि अदुना यानंगदा एस अखोइगिदा प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर है अदुवा biosecurity is the best tool for preventing African swine fever ana anigi khenabase koi expert myam koi department isu yauri superintendent yauri aduga koi college dagi kaw dagi professor head singchina hore in details depth what is the difference myam du koi thamigani aduna koi technical session si koi rural si loira kanchita technical session lunch koi awak tu myam sabina si aduga masagi certificate hey moi kana kanu du mali state level gina du musu passion view aduga koi gi laibu myam singsi yam daba koi gi bus barado re su na ba nan pa sama sama du messenger ne do hore koi gi management side gi koi laibu singsi ne he namaram di akoi digi he na khangba farmers do hore pa aduga ina hijack do su technical technical session mai chatung jerni ana ASF African swine fever akoi is sidai ayam bai thamjaram ge classical city koi insurance ni ya aduga ASF African swine fever insurance no cover to ana African swine fever si koi last outbreak si 2023 ki October da thoki ko last se adugi matung lagi koi na adugi control na ma combat to na ba sai containment gi koi na sijinari se kamai to ge si 37 epicenter leki matung ga 67 rapid response team sengi aduga koi na compensation magi that animal kal to be animal ko aduga fit destroy to gi koi compensation p se 1.6 crore ni still logic compensation full people low it aduna koi na khammi na gado si technical the sanction view isu kai in general oina government policy si not give just to the compensation compensation the loot over compensation the already koi control and containment to one enhancement policy ado when pira paisa siap bigger oiba aduga 2023 the thoki poche still full pidre aduna farmers in the hen wado ana kai tawta in hygiene biosecurity is the best tool koi khamina bata aduga nasagi Manipur gumba koi gi na dairga sare aduga sada kai dairga na ko si yaw di adaba dharma ga mari leina ma aduga koi gi climatic condition si ga su yam sanaba aduga sigi sector sida like issues and challenges si koi punna thengani na bata aduna either amada khara wala pa khana khini da sido koi punna khamina ga aduga one day awareness ka china
10% loina khamani district level da aduga matam any atope awareness program sing seminar sing workshop sing habigi maije elo matamda koi Manipur Progressive Farmer Association na member mayam puthoga koi function si mapung thani si koi aigi experience da ko aigi details with kanara koi biosecurity aziki secretary na hairamba sidishda carcass disposals burial of this that body that animal ko foreign passing in loi hairaki ado se video da thagalani upload chintre this keno tore mamang da su asagi turin da thadara ade khomban da thadale me lokta thadale that is department ke do ye department anybody who is ko se municipality no igera veterinary no igera aduga may ki secretary na ara me masagi sida mi shirakan sida that is not a concern of the medical department that is the municipality and the police case lakadu just like that koi issue kai masi ul legati that is postmortem to that is our duty ko aduga atai apart from the department me a subject in the sangi ko adula madu khangna raga amai to disposal to ni to ni ayu me amsi masi we experts in sina horen akanda koi only for certificate in the pochi mapun kauna ba adu hona view adregi koi na thing kan sida se ai farm di kalam sangan de hai ko asagi koi sida first but system sanitize so gi provision ma thabi si koi wo me am yo wi ram ni adu asagi mai domain do lanjal lagadi access can hold na da bu na rakoi ai system kena to wi wa ko ana farm har sabu kan sidi da ai farm sidi kanam ta sangan de aduga thok su thon de adu what is maundu we mari ma di le aduna adugumba kari pe yauna ama adurigi fill ke ama suma me am chi tanna biraka koi gi asai experts che koi head oiba ani professor sing akil ko koi superintendent kam experience le bani and moida only for the young kinata khangingba koi gi mayam amado free and frankly moida gi lobio number share to biroga ko koi asigi awareness si hena mapun phan si aduga sigi sina han no oiraga koi bigari sector da la ibit challenges me amche unna thengnaga masigi kanaba bigari sector di kanaba se unna koi prasasida hangal minasi haina ai thamjari